皆さん、こんにちは。ジャステレ。チベティスへようこそ。私はチベットテレビのベルゾンです。チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。思いやりの心は身体的な健康と精神的な平穏をもたらすダライラマ王王。ダライラマ王王とチベット亡命政府はデズモンド・ツーツ大宗教の人権グローバルトレジャー賞の受賞を祝福。ダライラマ法王庁公式ホームページを刷新。州都ラサ市において開催された宗教祭に対する中国当局による厳しい制約の状況。米国スコット・ペイリン下院議員はトランプ大統領にチベットの独立を承認するよう要請。在イギリス米国大使館は新疆、香港およびチベットにおける人権状況に関する会議を開催。フランスの国会議員らがダライラマ王のノーベル平和賞受賞記念日祝賀会を祝福。今週火曜日、インド工科大学ボンベイ高校例の科学技術フェスティバルの一環として開催された催しの中でダライラマ王は健全な精神と身体の相互関係として非暴力と思いやりの心が精神的な平穏をもたらし、そのことが今度は身体的な健康をもたらすことを述べられた。さらに、ダライラマ王は自己中心的な態度は様々な問題を引き寄せるが、利他主義を育むことにより解消できるとした。Actually, you see, training of our mind make distinction, destructive emotion and constructive emotion. Then constructive emotion is direct sort of weapon to reduce destructive emotion. So self-centered, selfish is the key factor for problem. For that, counterforce is altruism. As I already mentioned, you see, karuna, altruism, is the antidote of self-centered, selfish.また、ダライラマ王は結びの言葉として新型コロナウイルス感染症の感染拡大に関連する各種制限が緩和されて各同士を訪れることが可能となった際には、インド人教育者らと現代教育に古代インド思想の英知を組み合わせる方法について議論することができる時が来ることを楽しみにしていると述べられた。I am thinking seriously now this illness reduce. Then I am very, very eager go to Delhi or Bombay, Calcutta and Bangalore. You see, meet some Indian education sort of scholars and how to develop in modern Indian education, modern education mainly related with external thing. So ancient Indian education about mind, these are there. So India can combine the existing modern education in this country very good. Now, ancient Indian knowledge about mind, about emotion, this must combine. ダライラマ王はデズモンド・ツーズ大宗教が人権グローバルトレジャー賞を受賞されたことを祝福した。ダライラマ王はデズモンド・ツーズ大宗教による人類への奉仕という生涯にわたる取り組みを称賛し、ツーズ大宗教との友情やスピリチュアルなつながりについて回想された。I really admire, you see, 90 years you spent
a life with principle and helping humanity. And certainly your own religious tradition, Christian, you really work hard. I very much appreciate. I hope and I believe there's still another few more years, if possible, up to 100 years. Say, you may live and serving humanity as before. And since we both now become old, so now physical meeting, I go there difficult, and you also come here difficult. But in spiritual level, we never separate. We always together. チベット亡命政府首席大臣であるロプサン宣言博士とチベット亡命議会のペマ・ジュネ議長の両名はデズモンド・ツーズ大宗教が人権グローバルトレジャー賞を受賞されたことを祝った。第三条人権団体は12月10日、毎年開催される世界人権デーの祝典の一部として人権、平等、公平そして平和の推進の分野について特に献身的な貢献をされたデズモンド・ツーズ大宗教に対し人権グローバルトレジャー賞を授与した。ダライラマ法王朝は観光書籍のダウンロードや検索ツールの改良などの新機能を加えて新たに再設計したチベット人ウェブサイトgyalwanrinpoche.com を今週水曜日に開設した。アップグレードされたウェブサイトはダライラマ法王の教えに関連する情報、公的なスケジュールやその他の関係する情報へのアクセス機能を強化に加えて、ブラウジング機能が使いやすいものとなっている。先週、世界中のチベット仏教徒は例年催される主要な宗教祭であるラデンガチュを祝った。しかしながら、その当日、伝統的なチベット自治区の修道であるラサ市のチベット人らは、主にツラカン道やバルコール巡礼道がある地域において、異常なまでに多人数の警察官の配備と監視状況を目の当たりにした。2つのビデオクリップがあり、1つはツラカン道の前で撮影され、もう1つはバルコル巡礼道で撮影されたものであり、聖地へのカヌ行きするチベット人の大規模な集団の通りの両側から警察官らが覆い尽くして厳しく監視する状況が映っている。ツラカン道の前で撮影されたビデオクリップには、警察によるドローンが宗教行列を監視しながら飛行している状況が映し出されている。これらのビデオクリップ映像の方がより詳細な状況は中国当局による深刻かつ厳重な検閲のために把握することができない。米国スコット・ペリー下院議員は、チベットは独立国家として認めるように要請する書簡をトランプ大統領に送った。2020年12月16日付の書簡において、ペリー下院議員は中国共産党による不正な行動を強調するトランプ大統領による首相を称賛した上で、各校に制定された米国の法律に基づいてチベットが中国の占有されている事態に対し支援するべきであると強調した。さらに、ペリー下院議員はトランプ大統領に対して何百万のチベット人の安全でより明るい独立した未来のために米国大統領の栄誉を行使するよう求めた。
世界人権デーを記念して在イギリス米国大使館は新疆、香港及びチベットにおける人権状況にスポットライトを当てる非核研究と題してバーチャル円卓会議を開催した。チベット亡命政府ロンドン事務所のソナムツリン代表は、中国共産党がチベットの普遍的かつ基本的な人権を破壊し、否定し続けていることに対する理解は、チベットが中国共産党によって不法に占領されているという事実に由来すると述べた。他のパネリストは、世界ウイグル会議の英国プロジェクトダイレクターで、対中政策に関する米国議会連盟のアドバイザーでもある、ラヒマ・マフモット氏と香港の民主化活動家、ネイサン・ロー氏の二人。フランスのチベット人コミュニティは、ダライラマ王14世のノーベル平和賞受賞31周年を記念して、とうとうたるバーチャル祝賀会を開催した。祝賀会には、チベット亡命政府首席大臣であるロブサンセンゲ博士、チベット亡命議会のベマ10年議長、タシ・プンゾ議員、マチュ・リチャット氏、エリザベス・トート・ピカット、フランス国民議会チベット支援団体総裁、ジャン・ルック・ロメロ・ミシェル、パリ副市長、タボ・リンボチェ、およびジャックリン・ユースタッシュ・ブリンニフランス元老院チベット支援団体総裁を含む著名なパネリストグループによる参加がなされた。Le gouvernement tibétain en exil et les associations de soutien à la cause tibétaine. 今週のニュースはここまでです。次回またお会いましょう。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。